kalicayen haw. Anini, tangasa anini a dadaya sepatay to a lipay kita. I sa'ayaway a romi'ad i, maati ako a matahidang ci 林瑞英老师, ta ci Afan Lekal sato, ta ci 陈冠廷, ci Kola singsi, ci Kola singsi saan o mipakimad cingra to no itokayay a Pangcah sanay. Anini a dadaya i, o kacomahad no niyaro' ko kakimaden no mita, o lalicay no mita. Ora comahad sanay haw. Ira ko cemahad sanay ko sowal no niyaro'. Milihan to ako ko ziting ni Oming i singsi. Comahad, cemahad, malecad to ko imi nira o no, o caciyaw to no kasasiroma no niyaro' ko pidoedoan sa kako. Anini a dadaya o kacomahad no niyaro' ko kakimaden. Malipahak ko faloco' no mako, matahidang ci 陈韵仪, ci 一代老师, ci 一代老师 i, itiniay i Posong, Tolik hananay a niyaro'. O roma sato matahidang ci Canglah Pelo singsi, 林明志老师 haw. O niyaro' nira itini i pasawali to, Cawi' han, o Cingpo kora niyaro' nira. Ano anini a dadaya tosa ko tatokian ita. O sa'ayaway a tatokian i, mipakimad ci 一代老师 ato ci Canglah singsi. Ta pahanhan kita to mo^tep a 分 haw tiya mipatoor haca kita to sakatosa a tatokian. O na sakatosa tatokian i, milicay kita to pikimad ni 一代 singsi ato ni Canglah singsi. Haw, ano ira ko lalicay no mita ta paca'of sa nira tatosa. Halo mako, ano licay namo kako, paca'ofen ako. Roma sato haw, ira ko lalicay no mita, masilsil ako sepat ko lalicay no mita, saka itini kita maaini nawhan i, adihay ko niyaro' no mita o masaPangcahay. Adihay ko kasasiroma, masamaan ko kacomahad no niyaro' no miso i, itini kita a maaini, mitengil. Hay, mafana' kita, o mahaenay ko niyaro' no mita o Pangcah sato kita. Hay, haw. Tatolo anini a dadaya ko mikimaday, madeng hakiya ko tatokian sato ko kahinapec no faloco' ako, saka lingatoan to ako anini a mipali'ayaw to no mako to a kakimaden. 苏贤，请开我的 哈。 O kakimaden no mako i, o kacomahad no niyaro'. 第下一页。 Oniyan i, o kafana'an no mako no demak ko kakimaden no mako. O kafana'an no mako haw. O nalacolan no mita o Pangcah a niyaro' i, o kacomahadan to no Pangcah ko niyaro' a tahada'oc. 就是部落是阿美族的原乡，也是阿美族永续发展的据点。 Saka, caay ko mamamalahedaw ko niyaro' no mita, o kasofocan ita, o kato'asan ita, o pinokayan to no mita, o ka'oripan no mita o Pangcah ko niyaro'. Kirami, anini sato i, pasayra to i tokay ko kafolaw no niyaro'ay a tamdaw, saka 'aloman sato ko i tokayay a Pangcah, icila mapaini ako, Malatosa to ko tamdaw itini i niyaro' ato i tokay. Hinam han o i tokayay to a tamdaw ko 'alomanay anini. Ciya i. Mafolaw ko tamdaw a masadak saka malowan to ko sakarayray no niyaro', saki niyaro' a faloco' ato saki rikec no niyaro'. O roma sato haw, mamalahedaw to ko terangawan ato sowal no mita o Pangcah. Nawhanen ko sowal haw, o tamdaw ko tadodoen, itiya ho o masafakongay haw, 'aloman ko tamdaw, marikec ko i niyaro'ay. Saka, o tayal no i niyaro'ay, o satalingad no i niyaro'ay haw, sato o finawlan ko mamipapadang ato misaloma'. Kirami anini awaay to ko kapah tayni to i tokay. Saka adihay to ko malahedaway no mita o i niyaro'ay. Saka anini a dadaya milalicay kita, samaanen ita a micowat, pacomahad ko niyaro' no mita, sanay ko patosok anini a dadaya. Siya i. Mi'osian to ako, polong no mita itiniay i Taywan haw. 55 ko 乡镇. Ano o niyaro' ko sa'osien haw, maala ko 746. 746个原住民部落。 No mita o masaPangcahay haw, 20 ko 乡镇. Maala ko 245 ko niyaro' no mita o masaPangcahay. Siya i. Kirami o kita o masaPangcahay haw, to itiniay a i Taywanay a pinacadan haw, kita ko sa'alomanay. O sowal ako i honi, o i niyaro'ay to a kita a finawlan haw. Awaay to, o i tokayay to a Pangcah ko 'alomanay anini. Hay, mikaka to i niyaro'ay a tamdaw. Siya i. Ini ora misa'osian haw, manengneng to. Masowal to ako i honi, nengneng han. Iray itini i Heto hananay a niyaro' haw. Cecay aca, ora Sihay hananay. Matiyaay matengil ako ko pipakongko ni Canglah. Nami tafesiway to ciniya tona Sihay, Macalan han kora niyaro', milicayay to ciniya to itiraay a mato'asay, caay to ka'aloman kiya mafana'ay misanoPangcah a mato'asay. Cecay tosa to, saan koya pakimad nira. Siya i. O niyaro' no mita o Pangcah haw. Sato itiniay i Kalingko ato i Posong, i Paliyaran ato i Masahaday ato i lilis no 'alo ko niyaro' no mita. O polong no Pangcah i kasaniyaro' i, sato o matayalay malingaday ko 'orip. 往下。 Anini sato haw, ira ko pinangan no niyaro'. Masowal to i honi, sakatolo sato i, ira ko materek ho ko rayray, takeridan ato selal no niyaro'. Sakasepat sato materek ho ko serangawan ato sowal no Pangcah. Saka lima sato i, matelek ho ko sakingodo to mato'asay. O masasipaladangay ato masasipalada'ay ato masasipadangay a lekakawa no mita. Ano malahedaw to ko niyaro' haw, matiyaay to o Tangafolan, matiyaay oya Silayaco, awaay to ko sowal, awaay to ko caciyaw naniya masiday to. Malasawad to ko serangawan saka anini sa misano Payrang ko caciyaw. Kirami, mafana' caniya o tato'asan i, o 原住民族 saan. Saka anini i, mala 原住民族 kami saan ko Tangafolan. Mahinapec ko faloco' ako, ano hakowaay to a mihecaan, mamindodoay kita to nalakatan no 平埔族 sa ako. Hay, 往下看. Saka, o roma sato a sasowalen, ano mahanhan ko niyaro' no mita haw. Malasawad to ko maan no mita i, kirami haw, ira ko nga'ayay to no mita a palofasal to, pacowat ato pacomahad to niyaro' no mita. Nawhan, ira ko fangcalay a selayan, nga'ayay a palowad to pisalamaan. Sakatosa sato ira ho koya pikaomahan no mita nga'ay a palowad to masasipadangay a pikaomah. 下一页. Sakatolo sato a sasowalen, 下一页 haw. Makadofah ko radiw, sakero ato taneng no sapitolik no niyaro' nga'ayay a palowaden to pakaselangaway a dafong, 文创产业 han no nora Holam. 下一页. Kirami haw, o kapadesan no mita a pacomahad to niyaro' ira to. Sakacecay haw, miliyas ko citanengay a kapah to niyaro' tayni to i tokay. O roma sato i, cango'ot ko i niyaro'ay to nga'ayay a taneng ato kalopida. Sakatolo sato i, malahedaw to ko sera no tato'asan. Nawhan mafana' kita, ira ko ma'afasay no koka no kanatal a sota' no mita no nano to'as, nano to'as ho, caay ka tingki no tato'asan, no koka to a mitingkian saka o no kokaay to a sota' saan. O roma sato, o cipidaay to a Holam ato Payrang 财团 hananay haw. Micacakay to sota' to omah no i niyaro'ay saka awa sato ko no itiyaay ho no mato'asay ho a omahan a sota' ato omah. 下面. O kafana'an ako haw, o kasaniyaro' ira to ko falatfatay a kacomahad. No kafana'an ako itini masafakongay, itini i Fakong i misakolah, 就是酿酒. Ora kolah sanay, adihay ko ngangan nira, kani', caw sanay, o roma o epah sanay. Ora ato misasiraw. Ira ko picowat no i niyaro'ay to mahaenay a kakaenen. Roma sato itini i Fakong ira kiya koreng hananay, ira kiya ci 蔡贤志 a singsi, mipalowad to mahaenay a misakoreng sananay a serangawan. Roma sato ira ko i niyaro'ay mitinooy, paloma to mowa, misakeliw tiya mitinooy, misanga' toya kolah no pa'inayan sanay a demak, ira ko mahaenay. O roma sato o Fakong, mipapaloma to dateng, mipacakay i lalan. Sa, o mahaenay a demak i, o micowatay to palowaday to to o 'orip no niyaro'. Itini i 施梯坪 haw, masowal to ni Canglah singsi, mafana' ciniya i 'ayaw, toloay a romi'ad hiya, o sakalanam niya o 海盗米. Ora 海盗米 itini i 施梯坪 paloma, o niyaro'ay to a tamdaw, mi海盗米 han niya pangangan. O roma sato itira i 施梯坪 ira koya 越冬 hananay o pisasalamaan. Kirami ora 越冬 i ma'afas to no 乡公所, o 乡公所 ko mikowanay anini, caay ko finawlan. O roma sato itini i Makota'ay haw, 'aloman ko mitoktokay, 就是雕刻家啦。 Itira, patireng caniya to 艺术村 han no Holam. O roma sato itini i Sinsiya haw, patelongan o Kaliyawan ato o Pangcah, mihiya caniya mitinooy to no pawli, looh han, looh. O keliw no looh koranan. Saka iniyan haw, o 特色产业 han no Holam. Saka maanen a pacowat pacomahad ko mahaenay a patayalen hakiya saan. Mahaenay anini kita a maaini. 下一页。 Anini sato kita mihirateng kita, ira ko sapadang no sifo kitanan, adihay. Iniyan o mipasadakan ako icila masowal to ako, ira kora 都市原住民发展方案 sanay. Polong han i 4 ko miheca i maala to ko 52亿, 52亿 no pida, sapipadang to i tokayay a Pangcah. 下一页, sakatosa sato, ira ko sapadang no 原民会, o 原住民族亮点产业推升4年计划 sanay. O falohay ho kina halaka, falohay ho kona 计划. O sapadang nira i, pakayniay o pitaykang, pakayniay o sapipadang a mipatireng to kosi, ato sapicomahad to kizay no i niyaro'ay, matiyaay o 部落旅游, ato 特色温泉 saan, ato 生活工艺、 影视影音 sanay. Kirami haw, matiya o miliyasay to niyaro' kona sapipadang. Nawhan, ona iniyan a papadangen haw, caka deng o i niyaro'ay, mapadang ko i tokayay. Saka, caka i niyaro' a mapahecek ko pipadang no sifo. Iniyan ko hahiratengen no mita. 好，下一页。 O kakimaden ta anini ato lalicayen haw, so'elinay to. Samaanen no mita a palowad ko niyaro'. O no mako fana' haw, masilsil no mako. O sakacecay haw, teleken ko fangcalay a rayray ato serangawan no tato'asan. Sakatosa sato i, sopsopen ko saki niyaro' a faloco', saki rikec no niyaro' ato saki kapolongan no niyaro' a hirateng. 这个用国语讲就是整合部落的意识，团结与共享的观念呐。O roma sato haw, palowaden ta ko matatodongay a kizay no niyaro'. Sakasepat sato i, Mafana' a micada kita ato matayal to sapipadang to no sifo. Masowal ako i honi, adihay ko sapipadang no sifo kirami. Mafana' ko i niyaro'ay a mato'asay. Mafana' ko i kapah no mita. Ano mafanafana' i, mafokil a misinsi. Awa ko milayapan, micadaan. Awa ko sapipadang to no sifo to titaanan to sa kako. 下一页。 Maanen ita a mipacomahad ko niyaro' no mako a fana' i, saka misolimet to 'icel no niyaro'. Ano awaay ko niyaro'ay haw, awa kita. Saka, o roma sato i, mikilim kita to sakacomahad no niyaro'. Icowaay ko matatodongay no niyaro' a cowaten, pacomahaden, kilimen ita. O roma sato, mafana' kita a matayal to sapipadang no sifo, pakayniay i kinsifo, ato no 乡公所, ato no maamaan, ato 各部会 han no Holam. Haw, mafana' kita a micada, misa'opo to mahaenay a sapadang. O roma sato haw, palowad to sakacomahad no niyaro' kita, inian ko patosokan no mita. No palowaden ta ko niyaro' no mita, masowal ako i honi. O kasofocan, kato'asan, o pinokayan to nima o 永续发展 no mita o Pangcah ko niyaro'. Ano awaay ho ko niyaro' haw, malasawad to kita. Matiya to ya nisowalan ako i honi, matiya to kita o tangafolan sa ko piharateng no mako. Hay, harakat sa kora tatokian a milaliw, caka hapinang ko caciyaw ako, ano mafokil a mitengil, licay han to kako ano honi. Anini sato, sakatosa haw, mitahidangan to ci 陈韵仪 singsi, ci 陈韵仪 singsi i sepatay a miheca tayra kako itini i Posong, mikapot to pakayniay to i o selangawan ato sowal no Pangcah, itira kami i Posong a matatama ci 陈韵仪 singsian, ci Itay han ko ngangan nira, 她是一代美人呐。 好笑。 O itolikay ko to'as no mako saan. Na kaying ho ciniya micodad to no 护理学校, misawad to 护理学校 i, tayni to ciniya i pipaisingan, malaholi, halafin ko tayal niya, so'elinay to o malaholiay haw. 有爱心的，有耐心的，有恒心的 ko malaholiay. Hay, sa nengneng han ako ci 陈玉, hay, 我真是她很有爱心 ci Itay singsi haw. Na misawad ciniya to kangkofo a no mita o Pangcah no Lipon kora a sowal to 护理工作 i 退休 to. Ciniya saan i, caay pisawad to niyaro', mikakapot to tayal no i niyaro'ay. Pakayniay o pasifana' to sowal no mita o Pangcah, ato pasifana' to selangawan no mita o Pangcah ko tayal nira, 等于是退而不休 han no Holam. Saka, anini sato i paromi'ad ciniya to romi'ad a mikapot i titaanan. Pakimad ho ciniya to no torik a niyaro', masamaanay kora torik a niyaro' saan, anini kita a mihamham ci Itay singsian, pakpaken ita ko kamay a miati ci Itay singsian. Itay singsi, kakiso to ko midodoay a pakimad to niyaro' no miso. Aray. Aray. Singsi, ma'asi saan ko pikwacang no miso, ngodo sato kako. Anini, nga'ay ho kita o i calayay a singsi maemin. Dadaya. Nga'ay ho, nga'ay ho. Anini a dadaya o sasowalen no mako i, o niyaro' no Torik ato sakaomah no itiyaan ho to omah a dafong. Sepatay kora sasowalen ako no hatini. O sasowalen ako no hatini, 'aloman ko tayniay i alafang i niyaro' no Torik, awaay ko mafana'ay to masamaanay kora niyaro' hakiya sanay. Dengan o pacefongan, 天空之镜 aca ko kafana'an no nangra. Anini a dadaya, kitohen ako kamo to Torik hananay a niyaro'. O nalacolan no Torik itiraay i Katomayan, 就现在的东管处。 Mana o Katomayan han ko ngangan nora pala itira. Iraay ko tomay a miresap sanay saka Katomayan han ko ngangan nora pala saan. Yo masanga' to no Dipong ko lalan no tosiya, 海岸公路 haw. Pakalinahan no Dipong koya tamdaw i Katomayan. Mafolaw tayra i aniniay a niyaro' no Torik ko finawlan. Yo 台湾光复以后, malinah tayra i katimotimol a niyaro' ko romaroma a tamdaw. O Simpolak hananay kora ngangan nora niyaro'. O sakasiwa a kociw no Torik koranan. Kala'amis haca malinah ko romaroma a tamdaw, o Cinawan han ko ngangan nora niyaro' itira. O saka-21 a kociw no Torik koriranan. Iraay ko mipatirengan no Dipong a kaysya to sapi'erec to tefos i niyaro' no Torik itiya ho. O tefos maemin ko nipalomaan to omah no i niyaro'ay. Ora matayalay tora kaysya i, madeng 10 ko somo'ot to 'aloman no tamdaw saan, saheto sanay o i niyaro'ay a tamdaw koya matayalay i kaysya. Ta'engay ko pipadang nora kaysya to 经济 no niyaro' no Torik. Yo malalood ko padaka ato Dipong i, makowang no padaka koya kaysya i Torik, awa to ko pi'erecan to tefos a kaysya. Awa to ko katayalan no 'alomanay a tamdaw no i niyaro'ay. Itiya, pasowal ko 政府, 公地放领 ko 政府 i, ira koya payrang miliyaw a mipatireng toya kaysya i niyaro' to no Torik. Nikawrira, awaay ko epos nira, saka lasawad sanay to nawhani, micadaan to no 'atolan a kaysya a mi'erec to tefos ato no 'alapawan a kaysya ko tefos no i niyaro'ay no Torik. Itini i pasawali i, caka kahaday ko niyaro' no Torik saan, orasa, awaay to ko kapah ato kaying i niyaro'. Miliyasay to loma', mikilimay to hakatayalan nangra. Sato sato o malitengay to ko 'osaw i niyaro'. Itiya 60 ko mihecaan, oya citodongay to hademak no niyaro' a masakapotay, 社区理事会 hananay, patireng to sakacakat no niyaro' ko demak nangra. Misanga' to no kapolongan a tata'iyan ato kamino'an. Cakat no niyaro' ko demak nangra. Itiya, tahanini iraay ho a ma'araw koya misanga'an nangra a to no kapolongan a tata'iyan ato kamino'an. Misakapah haca to taliyok no niyaro' a lalan ato haaha ko demak nangra. Pinapinapina malalifet a to nidemakan nangra i, sanga'ayay ko demak nora masakapotay saan. Itira 71 a mihecaan, Milalang ko kiwkay to kiloma'an no niyaro', saka 'alafinay, saka pikiloma'an ko niyaro' no tolik. Yo malakakitaan koya itiniay to i niyaro', ta'engay a wawa no Payrang. Sa'opoen nira ko kakelikelidan no niyaro', masasowal to sapiliyawaw a patireng to kiloma'an no tolik. Cifaloco' koya kakitaan to sapipalowadaw to kiloma'an no niyaro'. Ta caay katawal ko rayray no lekakawa ato selangawan no 'Amis saan ko limela nora Payrang a kakitaan. Itira pa-80 a mihecaan, oya citodongay to demak no niyaro' a masakapotay hananay 社区理事会 i, mafalic to ko ngangan o sakacomahad no niyaro' a yofayof han to, hanay sa 转型为社区发展协会 han to. Itira 84 a mihecaan, patireng ko 观光局东部海岸国家风景区管理处 hananay i Katomayan. Itira to a matayal ko 东管处 ato talicayan no tayniay misalama a tamdaw to masamaamaanay a demak 旅客服务中心 hananay. Ano kadekaden a mikitoh ko no itiyaan ho i, caay kamilen, adihay ko kafahekaan to masamaamaanay a demak no malitengay. Hatini aca ko pasifana' ako to demak to no niyaro', o roma sato. Sakatosa a sasowalen no mako i, o sakaomah no malitengay i omah a dafong itiya ho. Ano mala'od to ko pi'anipan, satapang to a mi'owak, mikangkang to facal, minisnis to lihi, maherek to minisnis i, tapid han to koya lihi. Senaten ho, talaen ho, saikoray to i, moliden a milopay ta 'anip han to. Ano tofor koya mikangkangay a kolong i, kiting han no tamdaw i ka'ayaw noya tofor a pasifana'. Adihay sa ko demak nangra. Ano mi'anip to itiya ho ko tamdaw i, mapapaliw ko malawidangay, ano caay, mapapaliw ko ngasaw a maomah. O mifolosakan ko 'adas i facal misacapoh itiya ho. Saka o mifotfotan ko capoh, matatodongay tatiwen no kamay ko cecay a lolong nora capoh. Ira to ko mikocoay to capoh, ira to ko mi'anipay. Saromi'ad saan a makono ko tatelecaan. Tahira i kalahokan ta mahanhan sato a malahok. Maherek sato malahok, satapang aca a ni'anip. Nawhani, o tamdaw ko maomahay to omah, awaay ho ko kikay sapi'anip itiya ho. Ano kapanayan to i, militlit to ko 'alomanay to panay, o kamangay han to i, lalafalafah saan micepet toya mafowalay a militlit to panay a lili'. Ano adihay to ko micepetan nangra, sosol han nangra toya tidaway a talod koya lili'. Ira to ko militlitay to panay, ira to ko mipacpacay i fangfang to panay a tamdaw. O tamdaw ko mitengtengay to fangfang, misalinalinah. Maherek sato sa'opoen noya kamangay koya kinapacpac a 'asisiw. Taling han nangra a milikat to lamal. O hapitodohan nangra toya lili', nawhani, ano todohen kora lili' i, safangsi sanay a kaenen. Ano adihay to ko mipacpacan a panay i fangfang i, Patireng han to nangra koya talofalian, a sapipafelfel to tepes ato cipas no panay saan. Oya pafaliay to panay a fafahiyan i, fiw, fiw saan ko ngoyos nira a mitahidang to ta'angayay fali. Ano fiyok saan ko fali i, tokitok han nira a misiwasiw koya fitay no talofalian. Adihay ko mafalahay no fali to a tepes ato lakaw saan. Sato sato o 'adas ko malaslasay i fasolan. Kerem kerem sato ko romi'ad, satapang to misolimet toya sakamaomah a dafong. Maherek sato, paloen to i pawti koya mipafalian a panay. O no itian ho a pawti i, ta'angayay, o landaway a pawti hananay no malitengay koranan. Caay ka lecad to no aniniay sano lofot sanay ko ta'angay. Ano mi'orong ko fa'inayan toya pawti a panay i, pacafayen no roma a tamdaw a mifawa pa'orong i 'afala ningra. Nawhani, kareteng koya pawti toya panay. Pinapinapina misatikotikor, micolo', palalaod toya paliding ko fa'inayan. Maemin to a misoloy to panay patayra i paliding i, falod han to i li'el no kolong ko talo'odan no paliding. Ta kiting han to no tamdaw koya mitengtengay to paliding a kolong. Oya han to 'alomanay a tamdaw i, toor han to ko paliding a minokay tahira i loma'. Itiya ho, o si'elac ko lalan no tosiya caay ho ka amoto. Romakat sa i lalan i, caay ka cikoco ko malitengay, awa ko solipa nangra. Nengneng han i, kasina'adaan to ko 'orip no malitengay itiya. Hatira ko kalolay nangra to cilacila maomah. Adidi saan a matayal, mahaen ko 'orip nangra. Ano kolong to, kasini'adaan to kora kolong. O hatiraay a sakamaomah a dafong no malitengay itiya ho i, awaay to a ma'araw anini, o kikay to ko sakamaomah no lalem to omah. Awaay to ko kihar no 'orip nangra, nengneng han kahirahira saan ko sakamaomah a kikay no kamangay i niyaro'. Malalokay patiro to foting ko malitengay to dadayadaya. Ano adihay ko mipatiroan nira a foting i, sasilaw han nangra, malodateng ano maomah to saan ko sa'osi nangra. I taneng ko sakodasingan i, sakakahad saan a nengnengen, pinapina ko romi'ad a mikodasing. Ano mala'od to ko kalahokan i, adaken noya malitengay koya misasilawan nangra a palikakahong a foting. O kohaw sa i, o lapot ato mitangtangan a kodasing ko sapasikaen toya hakhak. Malahok sakacih saan ko ngoyos. Oya miladomay to nanom a wawa, satikotikor saan to kenih sato ko tatirengan nira mikakoy toya ta'angayay a tifesiwan. Watawatah ko fecol nora maomahay a tamdaw, ah saan to ko tiyad nangra to pinananoman. Sakatolo sasowalen no mako. Pakayni to demak no kapolongan no ngasaw, iraay ko mitoro'an no ngasaw tatosa to hamalakayki. O mitatiway to payso no kapolongan ato mami'aca to sakadademak a dafong ko kayki hananay. Ano ira ko cidemakay no ngasaw i, mili'ayaw a misahafay to cecay a romi'ad. Ano caay ka pikihatiya to demak no ngasaw a loma', tefocen no kayki ko laloma', ora sapatefoc a payso i, o hano kapolongan to a payso, sapi'aca no kayki to epah, ato sapahofi to mirakaway ato masikay. Papacem sato, sa'opoen no kayki, mitingting koya mirakerawan nangra to dadaya. Toya palomi'adan i, lofades sa ko 'alomanay mikilim to harateng malafi to dadaya. Dengan to o malitengay to ko i loma'ay. Tayra i lotok mikilim to kalimenaw ato tatakolay ato dongec no 'oway a dateng no tokos. Tayra ko romaroma i omaomahan midateng to tadimdimay ato dawa'itay ato 'adomah i tafotafokan. O roma sato, midateng to kasemaay i 'ani'anipan ko romaroma. Ano pacamolen to miponian a kodasing padafat toya kasemaay misakohaw i, safangsis saan koya kaenen koya kasemaay. O fa'inayan a tamdaw i, tayra i riyar, micelem to 'a'owang ato solita ato homong kahirahira, mipacemot to lowak ko romaroma. Mipacing sa cafotol tatosa to foting i, mapacing ni fotol ko fotol ni fotol. Caay ko foting ko mapacingay ni fotol. Ano maherek to a malafi, pahofien to koya masetikay to romi'ad ato dadaya. Ano matahidang ko ngangan i, tayra i ka'ayaw no 'alomanay to mireng, patakiden ho no kayki to cecay kopo a epah, pafeli han noya, han nira to hofi nira. O sapahofi cangraan i, o celis a teking ato ya malipotay a tamako. Hatira aca ko sapalifon i cangraanan, nikawrira hemek sa koya masetikay a tamdaw. Maherek sato, pasifana' ko kayki to 'alomanay to micomoday a payso ato maeminay micakay to maamaan a dafongan a payso. O maan hakiya ko demak noya loma' itiya? Ano mipakelangay to kahemekan a demak i, matatakitakid to epah, miti'eciw romadiw ko maladiway a tamdaw. Makelo, sata'angay sa ko ladiw no 'alomanay. Ano ya faki mikimad i, sata'angay sa ko ngiha nira, hato mado'engay to ko 'alomanay mitengil. O roma a faki, tahaten no ko pikimad nira i, matawal nira ko hasasowalen nira, maro' a pahanhan, micongken ho ta, miliyaw aca to mireng mikimad. Orasa, o roma to ko kimad nora, caay to kapitongod toya sa'ayaway a kimad nira. Ano mili'olacay to kakeseman a demak no niyaro' i, sataloto saan misamiming to ngiha, misacaciyaw to tatihi to no niyah. Tengkini, ala no kalen no mako i, o niyaro' no Torik anini. Iraay ko 东管处 i, i nalacolan no Torik, 就是 i katomayan a pala. To misalama i pahanhan i. Naha koya kak-月 nanay a masakakay. Manga'ay a minengneng to pikakeng nangra. Manga'ay mikihatiya to kero ato radiw no 管乐团 i katomayan. Ira ko nipatirengan a 7-Eleven i niyaro'. O sata'angayay koriranan a pi'acaan to kakaenen. Nawhani 'aloman ko lafang a tayni i niyaro' no Torik i, awaay ko picakayan to hakakaenen saka ira koriranan. Itira i rariyaran, ira haca ko pasifana'ay mita sato. Manga'ay ko pisalamaan i tafotafokan no pacefongan, 天空之镜 nanay. Ira haca ko cinca no Lipongan ho i ka'etip no pitilidan no Torik. Ano tayra i Torik misalama kamo i, adihayay ko 民宿 a pilafinan to dadaya. Tadacinganganay ko 'icep no Torik ato sasimi no foting itini i niyaro' no Torik. Ano mangalay kamo komaen, tayra han to. Hatira aca ko pasifana' ako to no Torik ato no maomahay ato satapang a comahad no niyaro' no Torik. Maolah kami a mihamham to katayni namo i niyaro' no Torik a misalama. Orasaka, patedo aka saan mifalah to lakaw i tafotafokan. Sini'ada to matayalay, mipodpoday to kinafalah. Hatini aca ko pasifana' ako to niyaro' no Torik ato ma'araway no mako to demak no malitengay ano maomah iniya i, itiya ho. Aray han ako kamo o singsi mapolong. Hay, aray, Itay singsi, wata fokimad no miso. Hay, o maan kora tomay o nangacolan no Torik saan kiso haw, so'elinay to. O inam han, pikimad iso, anini sato mafana' kako tora Torik, o rayray no Torik. O roma sato ya Kalingad pikaomah no mato'asay ho itiya haw. Mahapinang ko pikimad no miso, mahirateng ho ako nawawa ho, mihakelong to mato'asay a malingad. Haenen ko tayal, haenen ko tayal, saan itiya ho. Mafana' kako sa malingaday to no omah i, tengilen no ko kimad no miso haw. Mahirateng kiya itiyaay ho a 'orip, so'elinay to. Caay katalaw to cidal, caay katalaw to 'olas, caay katalaw to fali ko mato'asay ita a matayal. O roma sato ora o sa'opo no ngasaw, so'elinay to. O todongay to o 'orip no kapolongan no i niyaro'ay kora demak. O roma sato ora kacomahad no niyaro' namo haw. Mahapinang to nano itiyaay tangasa anini i, o comahaday to ko niyaro' kirami masasiroma ko ziday haw, masasiroma ko kacomahad no niyaro'. Sa anini saan o pakimad no miso, mafana' to kami, nengneng han mahaenay ko Torik a niyaro' hananay. Kirami haw, caka edeng ko tatokian saka adihay ho ko tatengilen tisowanan, nawhan aca ko Torik, caay adihay ko papakongkoen sa kako ko kakimaden no miso. Hay. Anini sato haw, 7点55分, nawhan matahidang ci Canglah Polo singsi haw. O nira haw mafana'ay a mikimad cinira. Wata, itini i 心灵群组, paini to cinira to kafana'an niya a kimad, nano to'asay, tangasaay anini, awaay ko kafokilan nira. ni Canglah Polo singsi. Anini sato haw, hanen ako ko caay pihifang kita, ano mangalay iso minanom miliyas to kamaro'an iso, liyas han, sa caay pahanhan kita sa kako nahan. Ano pahanhan sa kita haw, awaay to ko sasowalen ni Canglah Polo. Milaliw to sa kako, sa, aro' han ita haw, ano minanom ho kako, ano mimaan ho kako saan, matayal ciniya. Ora kongpay nira haw, kongpay han niyam, o 上校 cinira. Kiso ko mala 少将 han no 总统府 i, nga'ay minokay to kako sanay sa, 上校 ko pithoy nira. Na tayra to itini i 五峰科技大学 ciniya pasifana' to sito, na itiniay to i 嘉义 ciniya mala 理事长 no mafana'ay micodad, mafana'ay mizoga, yofayof. O kakeridan cinira, o roma sato. Anohoni haw, mahapinang ita ko pisano Pangcah nira. Matiya o, itiya ho mato'asay ko caciyaw nira, awaay ko mikakaay sa kako yo. Ciniya saan anini o malasinsiay to no mita o misano Pangcahay. Itini i ciniya i Hoing a mifalic to sasowalen mifalicay han no mita, 是高等法院的通译官 ko tireng nira. O roma sato, na mitayko ciniya i Nohitayan i, tayni to ciniya i 原住民电视台 cinira. Na mi主播 ciniya to no 新闻 no misano Pangcahay, itiya i cilosi to ciniya to no mita to o losid. Sa itira saan i 原民台 ciniya wata katanestes ko pi主播 nira, icowaay kona tamdaw sa kako itiya ho. Sa anini to kako a mafana' ciniyanan, nawhan mi主播 i 电视台, o roma sato i, itini i 广播电台 ciniya a misanga' to kamo. Mi主播, paini to palatoh to 新闻. Mafana' misano Holam, mafana' misano Pangcah. O roma sato haw mafana' ciniya a mi书法 no Holam, mifode' han no Lipon 是不是就是书法了？ Cinira mafana'. O roma sato mafana'ay mipapolo, misano Pangcah papolo, sa maala a mi评审 to pakayniay to no 朗读比赛 ko tireng nira. O roma sato i, misasalama ciniya mitalacowacowa, hinam han i, mikingkiway ciniya to 'orip to no kasaniyaro', likisi no niyaro', ato o fongga, o selangawan no niyaro', ato sakero, radiw, ato mamaan a demakan, saka misalakalakat cinira. Kirami harakat ko picodad niya to kafana'an nira, ta pakitoh niya itini i radiw a pakafana' titaanan a mapolong. Hay, Canglah singsi, hatini ko kafana'an ako tisowanan, iso sato ko painiay, pasatalolong a pasifana' to itiniay to a singsi ato kapot sa kako. Kakiso to. O ni Canglah Polo singsi inian to o kacemahad no niyaro' ko sasowal nira, kirami talolong ko niya a kafana'an sa tengil han ita ko pakimad nira. Pakpaken ita ko kamay a mihamham cingranan. Aray han ita. Hay. Matengilay to ko caciyaw no mako? Hay, matengil to. Matengil to haw. Hay. Hay to a polong salikaka. Iraay ko sowal no mian to no mita misaPangcahay, misa'Amisay hananay. Samamaanen no mita ko cimacima a mamamaan, sawawawaan no mita ko cimacima a wawawaan. Samalitenglitengen to no mita ko cimacima a malitengay, sawawawaan no mita ko cimacima a wawawaan. Samato'ato'asen no mita ko cimacima a mato'asay, sawawawaan no mita ko cima a wawawaan. Yo sanay ko sowal tonian haw, maca teres sananay to rawkoling kona sowalan tonian. Nikawrira, onian a mahapinang no mita ko tadamaanay a lekakawaan no mato'asay. Itini kita to 老吾老以及人之老，幼吾幼以及人之幼 sanay. O sakarihaday no 'orip no Pangcah hananay sanay. Orasaka, tosa to no mato'asay itiya ho to papelo to, ano mimolaoc to, malisaw to, masa'opo to haw, ira aca ko pi'olic no mira. Tora han to ko paini to no mako haw. Ay. Mama niyam kakarayan, Malataw, o tato'asan no niyam cito ci Cirarakan, ci Nakaw ato ci Sera, ato polong no tato'asan no niyam o misaPangcahay, misa'Amisay hananay. Itini i dohaw no kakarayan, anini a romi'ad haw, ira ka sarayray no niyam ci Tokong, Itay, ato kako ci Canglah to pakayniay i lekakawaan to no mita. To sapikasemahad no niyaro' to sapisanefak a nikangkang no mita to pakayraan a mikomod. Maanen no niyam hakiya sa kami haw, ira ko to tamowanan, longocan to nanay, mainin kami to sakacitodong niyam to taneng, to fenek. Saan kami a milongoc itini. Oy, he, he, o, a, he, a, he, ha, he, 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 hay. Wow. Saan ho pali'ayaw no mako pi'olic nawhani, onian haw, o sapikirir to no taneng to fenek no mato'asay. Nanay ha marikec kita to aro' sa kako kira. Ira ko patorod ni Tokong Sera kakowanan. Maanen no mita o misaPangcahay, misa'Amisay hananay a pacemahad to niyaro'. Aya, maanen no mako hakiya sa kako. Ano tooren ko nona 人类学家, itini 经济学家、社会学家 hananay, ano itini to i kafafaw haw, matatodong hakiya. Caay ho ka 'orip nira to kasarayray no 'orip itini i kasasofasofal no mita, kasaniyaro' no mita. Mafana'ay cangra to na safaloco'an no mita hakiya sa kako. Orasaka, itini i paniyaro'an ko lalengatan no masafaloco'an no mako a parana', a palamit, itini haw ta matenak ko pakayraan to no mita sa kako. Caay pakayra itini to no aniniay i kasakitakit, ano polong to tahaf nona kitakitan to niyan to fenekan. Itini i 'orip no mita sa kako kira a salikaka. Orasaka, maanen no mita a misanefak, mikangkang, mikomod, niyan to sapihalaka hananay a mikadkad aca to niyaro'. O litaan no mita kona 部落形态, o pinangan to niyaro' anini. Nengneng han no mita a miki'eraw, a mikecor itini i taporo haw. Matiya, matiniay to ko kasaniyan no mita. Ora finawlan, tahiniay to 90 a pasentoan to koniyan haw. Ta, o matiya no to'asay ho ko niyan a kasarayray nara to 'orip. Matiya itini tona Kakecawan, Panicokangan, Makerahay, Salanawan, i cowacowa to. Ano itini sato misafakongay kami haw, na itini pasa'amis to karoran, tahini itini i Makotaay Cawi hananay haw. Tahiniay to i 90 a pasentoan ko finawlan to finacadan no mita misaPangcahay misa'Amisay hananay. Oniyan haw, masasiroma, o no to'asay ko niyan. Awaay to ko matiniay a niyaro' hakiya, sa kako. Roma sato, 50 a pasintoan. Matiya itini fafokod, i honi caay tona niyaro' to nara toli. Ira ko pinengneng aca ako mako, akeno hani, tahiniay to itini 50 a pasintoan. Masasotilih, ano sacowaay to a finacadan, masasiroma pangkiw, pangkiw to kiya. Aya, ira kora posiwacoy tatihi no mako patihi takowanan. Ano tasata'eman saan itini papotal kako kira. Ano ma'araw to no papisingan no mako haw. Aya, sata'eman saan nanay matiya o dawdaw itiya ho. Orasaka, itini i toli, mahaenay kiya sa kako. Nengneng han no mako, kamaro' han no mako itini i tolan anini, i hatolan. Nengneng han itini tona lalalan nira haw sato o payrang, padaka, o mamaan, cecay tosa aca kora patiyamay no itini i hatolan hananay. Itini kasaniyaro' cangra i co'ed, painian niya Ripon tiya ho, tira sa cangra. Nengneng han tora patiyaman to niya sato sato no dafong to no payrang. Adihay ko matiniay no mita itini kasaniyaro'. Roma sato, 20, 30 a pasintoan i safa to no nira ho ko finawlan ko salikaka no mita itini i kaniyaro'an. Nawhani sa'aloman sato ko payrang. Ano mamaan aca finacadan. Saka, adihay kora matiniay anini. Masaniyaro' ho hakiya sa kita, oniyan kahinapecan, karihanawan to no mato'asay. Roma sato, ona 都市形态 hananay. Itini nengneng han no mita tona Falangaw. Watah ko radiw ni Lusin setiya haw itini haw no mamaan aca. Watah, na itiraay ko lalengatan to mamaan no mita mi'olicay, romadiway, ano samamaanay miyakiway. Nengneng hanay tiya haw ci Mahengheng. Ira ko pikafana' to no mako. Na itiya ho kami haw, 100 a pasintoan sato sano o 'Amis saan kira. Icowa kiya payrang. Anini sato nengneng han, ora itiraay i Falangaw. Caay to pakamo^tep a pasintoan kiya, itini haca i Matang. Nengneng han no mita pasa'amis tona Kalingko itini tona Natawlan. Mangalefay aca itini tona Lidaw hananay, o paykoran to paheceraan to no mato'asay no mita na itini i Macal tona Palidaw hananay. Saka ona Palidaw hananay na itini tona Lidaw hananay haw, kacacada nara, iraay kona kasarayaray no 'orip itiya haw to kafolaw. Matiraay. Nengneng han to no mita, anini sato itini Lipey, ayo, Litaw, Licong, Likaw sanay i cowacowa to niyan haw. 'Aloman to ya sowal ni Tokong Sera honi, itini to i salawacan to ko 'orip no mita. Anaya, anaya miliyas to cangra to niyan no niyaro' sa kita haw. Saniyaro', saniyaro' sato, ira ko ilisin nara itira, ira ko pisamamaan nara to pikakawaan no mita misaPangcahay hananay. Nengneng han itini tona Taoyuan. Wata, wata, o sa'aloman, hay to no Yincumin hananay a sofalan, mikikakaay to itini tona Posong a sifoan a sofalan ko ka'aloman no Yincumin nira. Nengneng han ko no mita misaPangcahay, misa'amisay itira. Oya kaka no mako 总头目, ci 林建昌. Pina kora tomok tini, watah ko kasarayaray kapatonekan to nara 区头目 mamaan san, matiya to niyaro'. Nika itini tokay kasacoco'ed ko katiraan nara haw. Maan han nara masaniyaro' sa kita haw. Ira ko kalisaw, kasa'opo, pilisin, pimaanmaan nara itiya sa haw. Aya kiso a kaka, aya kiso a fa sato. Sahan sa malalicay. Matiya to i niyaro'. Ano itini to sa'awacan, i 'alo'aloan, i riyariyaran, i lotolotokan haw. Ira kasa'opo nara matiya sato o niyaro'. Itini sato itini haw, tona patonekan i 新北市 matira to a 溪州 hananay. Tahiniay i 200 ko tatamdawan nona paniyaro'an yo, finawlan no mira. Padingo' han ako i dafak ci 黄仁 tona siying. O sasafaay ako tiya ho, malapancang cira, o linciw kako kira. Kafangah, mapina to kora masamaan kora mikomodan no miso itira tora 太平 ira tora 雾峰 han ako sa. Matiniay makakaay saan. Itayciw tona 自强新村, ira kora 化东新村 hananay, 400 ko tatamdawan a finawlan, sato saan o 'Amis o Pangcah. Ira ko mikapotay o cimacima to no roma a finacadan sa ito. Mahaenay kora nian kira. Orasaka, o 'elac han to no mita a minengneng kona kaniyaro'an no mita anini. Itini to tona kasamatini to no niyaro' no mita saka ko kira. Na itini tona pitilidan mahapo'elac no mita. Ora pitilidan to nian haw, ora 国小, nengneng han no mita itini i paniyaro'an haw. Papina to caay ka mo^tep kiya ko tiniay macaday itini i 小学 no niyam 进国小. O ta, awa to tamdawtamdaw itini, maan sa ko hakiya saka. Cima ko mamiceror itini to finawlan, awaay to. Sato mato'asay. Nengneng han kora mato'asay no mita itini haw, sa, icowaay to ka. Onian to, matiya to o 老人院 hananay. 李文健站 a cimacima sato haw. Anaya, anaya sato kita. Aya, sato mato'asay hakiya ko nipaniyaro'an sa kita a hinapec. Awa to ko mamiparo, awa to ko mamisamamaan tonini haw. O maan hakiya kora kamatini sato kita. Mahaenay kahinapecan to no mita itini i niyaro'. Roma sato. Pakayni itini tona sotasota'an to no mita. Adihay to ko misiyokenay hananay. Nawhani, awaay to ko celi no mato'asay. Awaay to ko angil to nora. Kono sato cima to mamisikol to nanian to mimatangan no mato'asay o sananay haw. O nian kahinapecan to nara. Pinokay wawa ako, pinokay wawa ako saan. Cima ko minokay. Misi'ayaw cangra to, sasi'ayawen to nara tatayalen to nian. Orasaka, o nian ho ko sasikolen to no mita. Maanen to no mita i ikor hakiya sato. Nawaco ako. Akaw. Edi. Roma sato. O nian pisiki to no mita, lisin to no mita to mamaan. Ona i lisin hananay, pisacepo' hananay, ano masamamaan aca haw ko patalahekal no niyaro' to nian haw. O satadamanay to sapirikec to sakalacecay, o sapihain no kamay kasararem to niyaro'an. Anini sato haw, masamaan ko kasaniyaro'. Nati haw, wataay to ka sanger, kataker no ilisin no mita. Nokanokay sato anini ko wawa no mita. O nian kahemekan no mita, caay. Mihayay to to, o Pangcah kako, o 'Amis kako, sanay ko nasafalacaan nira. Roma sato, pakayni itini tona 语言 no mita caciyaw. Nengneng han no mita itini i kamangay tona kasaniyaro'niyaro'. Ona wawa no mita. Ano ira ko cecay aca mafana'ay a papelo caciyaw a paca'of to mato'asay. Watah ko wawa no mita saan, ira madadoh ko faloco' no mato'asay. Cecay aca. Ano walacan haw, awaay kiya. Ira saan kora mato'asay winaan, cingra ko milipotay tiya wawa saan haw. Tangsol sa mahireteng ako koya radiw no tiniya i Tafalong. Iya, o, iye, iya, hayan, hayo, ya. Iya, o, ho, in, hoyan. Cecay miholol ni o hayan, malasang ci akong ci ama, mapawan pacoco to sona. Owa, owa, sa ko sona i papisonan. Sanay, o maan kona papisonan, oya cananoyan hananay no mita, micanoy itira. Nangeng han haw, o nian no mato'asay ko milipotay to wawa no mita, nawhan kora wawa no mita, mafokil a caciyaw na'ay paca'of tora mato'asay. O mato'asay to ko mafana'ay to no Holam, to no Kowaping. Anaya, anaya sato kita. Nengneng han ko nian o kapah. Ano itini miti'eraw kita haw, ona mama no kapah hananay no mita. Onian o mikomoday, onian kakaholol hananay no Tafarong. O mirikecay, mikomoday to niyaro' to sapiilisin, ano tiya ho haw, kasamiheca saan cangra a mipadang to niyaro'. Ona papikedan no mihecaan hananay. Itini haw, caay ka papina to ko mafana'ay a papelo, tawciker. Orasaka, ora cangraanan ko pihapinangan no mita, ano mato'as to cangra, tayni i 70岁, 80岁, 70, 80 to haw. 30 to mihecaan kiya. Itira a malasawad ko nian to caciyaw no mita sa kako a misapo'elac. Roma sato, onian o kiwkay. Kiwkay haw, o satadamaanay pidadoan no mita to faloco'. Itiya ho, matiya o tinsikiw kako haw. Ira ko patalahekal nira tora fangcalay codad, itira kako a mafana'. Nengneng ano kiya wina no mafana' ca miasip to no nian to sisiw. Aya, aya, matini, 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 matini san. Aya, mafana'ay cira to Ingilis sa kako. Sapo'elac han ako, nengneng han o nian to sisiw. Aya, fangcalay tira tengilen ko no mita sa kako. Ikor sato lekal sa kako a mitiri' to nian o sencing to no fangcalay a codad. Orasaka, itini a matenak a malenak a mapalosiyang a macada'o ko caciyaw no mita misafangcahay misa'amisay hananay. Kalimelaan no mita. Caay ka deng aca mamipohpoh to faloco' no mita a mirikec to niyaro' o to sapi, mamipohpoh to pades no mita. O satadamaanay ko kiwkay itini kasaniyaro'. Roma sato, nengneng no mita ko tayal no itiniay to i paniyaro'an. Anay, anay a, deng sato o mifotingay, deng sato micekiway hakiya o mimamaanay, ano misilosiday hananay. Ona misanga'ay to na kamayan han ko silosid. Ano caay haw, misilosiday to nian tora mito'to'ay han to kongserah haw ni, 创作艺术 hananay to nian, nakamayan to no mira. Aya, awaay kora itiniay i niyaro' a kapakapahan. Maan sato hakiya sa kako. Ira ko nasafaloco'an no pakayniay to itini to ikoran to nohoni to sasowalen no mako. Tengil han no mita kora paini to no mako. Ata, matiniay ko niyaro' to anini to kamatini asa. Maanen no mita a micemahad to pakayraan to a mikerid, to pakayraan a mikomod, a mihalaka, mikadkad. To pakayraan no mita a mikangkang a misanefak to pakayraan no hakowa a paloma to mamaan o sanay. Manga' paloma to ko dasing hakiya, manga' paloma to na niyan o mamaan aca tadaka ko nga' hakiya. Ira kasasiromaroma no niyan, orasaka sapo'elac han no mako, ira ko pakayraan to no mako. Hanen no mita saan ko no mako to a faloco'an. Ona mato'asay haw, aro' no mira i niyaro', o niyan haw, o sakacitodong no lilawacay, ano matoled kita, ano masamaan ko kasi'ayaw no mita ira ko sapinokayaw no mira itini i niyaro' to papising. Orasaka, ora mato'asay haw, solingaen no sifo, solingaen no mita to pakayraan to sapidimokos milipot cangraanan. Hay fangcal cangra ira to ko pihalhalan, pisafaloco'an, pitangican to no mita a minokay. Oniyan ko sasafaloco'an sakacecay. Hadimelen no mato'asay a milipot i sanay. Sakatosa sato, itini tona 土地 no mita. 土地的再利用. Maanen no mita kona sota' no mita misiwkenan hananay itiya ho a palengaw. Pasamamaan to matiniay, matiya sowal ni Tokong Sera honi, itini tona 海岛 mi'anaw. Mipananom cangra ano mimamaan to to facalan to niyan haw, wata ko lalifeten to nara. Adihay kona safaloco'an no kamay anini haw fangcalay. Nawhani, ano ira aca ko faloco' no kapah no kasararem to sota' haw. Onian ko sakacitodong no mita hay caay to ka pacakay nira. Ano awa kona safaloco'an nira to nimatangan no mato'asay a maroray. Citodong sa cira a mikita to kita to no mira. Ano hakowa to, awa ko faloco' nira to sapimamaan a mikadkad, a mikangkang tona sota'an. Pacakay, pacakay han to no mira. Nengnengaw to a mihaen ko matini, ano caay pitoor tora kamatini to sowalan. Orasaka, ira ko longocan no mako to niyan o sifo. Ira ko pitahidang no miso tona 移工 hananay, ona 外籍劳工 a mipadang to nian to tayal itini i omah. Naw to, mamaan tahidang ko kapah ko kaying to niyam misabangcahay hananay, a minokay cangra a tayni i niyaro'. To sapikadad nangra to nian to sota'. Ona sota'an hananay, saka tangsol sato aci ira kona mamaan no mira, mamaan damaan cangra. Mikikakaen to na siyoken hananay to sapaini. Ano minokay kiso mikadkad to niya paini to ako to sapipatonek patorod to sapisoker to saka'orip to no mira. Roma sato, iraan to ko katalipa'elan no mita. O sota' no mita misaPangcahay misa'Amisay hananay sato, sato mikecoray to riyar, itini fangcalay, matiyaraway, tapalay, masamaamaanay, miliyacay to lotok, itini kasaniyaro' i Tarawadaw, itini Sawawacan, 'Alo'aloan, fangcalay. Aca, aca saan kora cidafongay. Patireng saan, cecay a kofoan, cecay kora lomahad nira, anaya, anaya saan, itira a pasenang cangra to dafong nangra. Kita sato o 'Amis o Pangcah. Li'ec sato tiya niyaro' ito. Nahakowa o mamatira kita ano caay pitalipa'elal kita. Roma sato. Ora 地球村 hananay to nian to misafaloco' no mita. Anini kitakit no mita haw, ano itini polong tahepol nona kitakit no mita, matiya cecay to ko niyaro'ay sanay. Nawhani, iraay to kora macaday ka kamatini no mita Moraoc. Nengneng han i Taypak kiso, i cowa i Kalingko kiso, i cowa kako haw, mapinang kora kamatini no mita, orasaka, ora 网路世界 hananay no mita. Masamaan hakiya, wawa no mita, cifenekay, citanengay cangra to pakayniay to i 网路, no hakowa to. Ora kameraw no mita, o panay no mita, o mimamaan a misilosidan no mita, pakayni nira itini i 网路 a kaliwal, amaan, minokay cangra itini i loma' ko kakirengan. Sa kako. Orasaka, ona 网路 hananay tiniyan. Ano masamaan ko kosi no hakowa to haw. Itini cangra i niyaro' a maro'. Manga' nangra a matayal to kamatini. Imaan caka paroparo sato ko nian to o niyaro' to finawlan sa kako. Roma sato, ano mikadkad sato kayofayof o mamaan cifaloco'ay haw. O sifo to, o yakofa to, o 原民会 to haw. Itini i kasaharoma no pinangan no niyaro' ko sakacitodong a misemahad. Ano caay ka matini ko faloco' no mita haw, paketosan lalecad han nira paini, felesak han caw nira kora pida. Awa ko pinangan. Matiya itini Cawi' kaminan, no han kora tawadaw, wata ka fangcal itira ko pisalamaan. Ira haca kora 北回归线 hananay. Ano itini sato i Fakod ira kora 'alo no mira itira, ira ko kasamamamaan. Masasiroma. Tooren ko kasamamaan to pinangan to no niyaro'an haw. Matira itiya to pakaraan no miso a misemahad, mikadkad sato. Onian sa o niyaro' haw. O pili'ecan no mita, o mamalasawad to ko caciyaw no mita, ko cinglaw no mita, i sanay, o lekakawaan aca haw. O paikoran to mamitenah a mipawalwal to sakalahadawaw. Caay ka itini i tokay. Wata ko pasifana' no singsi itira haw, cima sato ko kasasini nira. Ano ira sato ko pataloma'ay, ira sato ko minokayay, ira sato ko pimiraw, ira to kasa'opo no mita haw. Sano a misanPangcah sato kita mamaan. Mahakowa, ona 原民会, mama pafelian kona niyaro' to pila. Ano maemin kamo caciyaw to no 'Amis to no Pangcah hananay. 100, 200 a o fatam ko pafelian nira, mamaan. Ta, cifaloco' kora mikeriday to tala sano 'Amis sato a macaciyaw itini i niyaro'. Tengilen kora sowal to nian. Orasaka, o niyaro' aca haw kafana'an no mita. O pahiceraan to faloco'. Watah ko pades no mita i cowacowa kiya minokay kita pahecera ho pahanhan o sanay. Matiya to pipa'afalaan no mita. Icowa hakiya ko pipa'afalaan no mako saan kita to tangic. Pikatomangican no mita ko niyaro' hananay. Mana han no mita itira tomangic, ay, ci Canglah tomangic biasa. Minokay sa to kako ha. Kering, ling, haw sato ko matiniay to tangic no mako. Inaaw, inaaw sato kita mamaan simanay. Itira ko piinaan, pimamaan no mita kira. Ira ho ko kamatini. Pi'eloh no mita. Matiya pi'eloh hananay to, pisaynay hananay. Aka ka pacacipin no kako mamaan, matiya. Ira itini i niyaro' hananay haw koniyan haw, matiraay kora niyaro' hananay. Ira ko pihalhalan no mita to faloco' ni haw madado' ito. Pipohpohan to faloco' no mita. Ano maroray to masamamaan to. Caay ka itira ko katomangican no mita. Caay ka itira ko pipapisingan no mita. Ma'araw no mita kona talataw, ma'araw no mita kona pisalamaan no wawa no miso. Nimaan caka rihaker sato ko faloco' a misi'ayaw. Pidadoan ko paniyaro'an hananay. Orasaka, ano sacoracola sa kita a minokay, ano ira to kona 衣锦还乡 hananay to niyan. Fangcal kona to bakan miso, ira to ko pipaini to no mira to niyaro'. Ano caay, ano ciromaroma' to kiso itira i tokay, ano cowacowa to. Matiya to, pinokay to no miso itini 度假村 han no miso kona niyaro' mamaan. Itini kafana'an no miso to kan, kafana'an no miso to niyan to caciyaw, kafana'an no miso to cima to a widangan. Mama tiya 行馆 hananay nira, 别馆. Samatinien ko niyaro', mama a, sa kako. Ona 文健站 hananay. Todongay to 人间天堂 han no mako. O sakarihaday han 'orip no mita itini i hekal. Nengneng no mita ko mato'asay itira. Romadiw cangra a misakowakowaay, misakolawamingwaming to tatirengan, safangcal san, masasini toya tihi to nira itiya to mato'asay. Nano kambang ho cangra. Sasini ini sa cira, ira haca ko paini, padimokos no tiniay kafafaw. Ciha cangra kafangcal sa kita. Caay ko rihadayay 人间天堂 cangra. Orasaka mato'as to kita, caka matini to sapinokayaw ko faloco'. Tayra, ano samamaan kita itira, pafalaw han ko fotih, ya han to niya o mama anta a takaran, tira sa a minengneng to fo'ifo'isan. Watah, o sakarihaday no mita to 'orip tira. Solingahan ko paini to na 文健站, o fangcalay a mikomodan no niyan o sifo haw, ona 文健站. Ona 聚会所 hananay aca to kalisowadan ka sikopoan to no mita to na sefi, o mamaan aca. Itira kita haw, solimot to no mita ko lekakawaan no mita itira. Ano awa ko niya haw paselakes to, awa to kataloan no mita itiya ho to sefi hananay. Orasaka, ira ko longocan no mako to niyan i kafafaw haw, nanay sasinanoten pakayniay to na sapilimokos to mato'asay, nawhani, o mamato'as to kita, neng han mato'asay to kita anini. Ona 原民会 kasahiran sofalan nona tinsi, Yakofa, ano cimacima aca haw. Pakayni aca itini i niyaro' no ningra to sakacitodong a micemahad, a mikangkang, a mikomod, a mamaan to sapaini cangraanan. Onian ko pinangan to sapakayra. Caka lecad han, folesak han ca kora payci. Licayen koya itiniay kasayofayofo, maan ko pinangan no namo, damaan cangra mimaan, mamaan. Damaan cangra haw mafana' to pakaraan nara ta cangra ko mafana'ay to niyaro' sa ko mako. Ora kiwkay onian haw, neng hananini haw, o tinsikiw, o Kristo to, masasiroma ko pitilid nara tona sisiw to fangcalay codad. Nanay tiya ay ho kona no tinsikiw caay piliyaw cangra a misalof. Ona 圣经公会 hananay to niyan haw, kinatosa to no mira a misalof to niyan a mitistis a misiwasiw. Masamaan hakiya ko pakayraan to no wawa no mita, masasiroma kora mitiri'an to niyan. Onian ko lalifoten no sifo, padangen cangra, nawhani. Ano falic han no cecay a tatamdawan no codad nira hatini yo. Tosa, lima, ofad a papitaan ko sapifalic kiya, icowaay ko sapifalic no mato'asay to matiniay. Saka, teli sa kona 电视 kiyoto nira. Caay to kalalecad pakayraan to no mita. Longocan no mako to 原民会, mamaan, padangen ho kora 电视 kiyo kalacecay to nara a misalof to pakayniay to sisiw. Ano micaca cangra to sodadan to niyam ira pidama to nira a padahof, mamaan sa kako. Nawhani itini i kiwkay ko pahiceraan to no caciyaw to no mita a mihiya. Nengneng haw anini ko kiwkay haw. Aya, ira ko cecay tosa a mian to a saday o roma a finacadan. Ano masamaan sato haw. Ona kiwkay sato. Ira ko no Pangcah no 'Amis no mita a mafokil sarasan. Sano Kowaping, sano Holam sato, mahaenay. Onian kasida'itan no mita a rihanaw. Ta, onian ko sasinanoten. Payko to sakatosa to haw. Ona lekakawaan, serangawan, bongka hananay no mita tonian haw. Ano masamaan ko pisinanot no paniyaro'an haw. Onian to ko pahiceraan to no faloco' no kapah no mita anini. Sa'aloman sato ko kapah no mita. Caay ko nian ko kahemekan no mita. Mili'et cangra tonian haya. Onian ko sasiini no mako. Ano ko mamaan aca to pahang masamamaan, samaanay ho. Itini kita a mirikec to sakacitodong nira. O 'Amis kako, o Pangcah kako saan kona kamangay wawa no mita kasararem. Onian ko lalongocen no mita, onian ko kahanamhaman to no mita sa kako. Payko sato. Ano adihay ko longocan to no mako to pakayniay haw. Oya, kasaniyaro' no nira ko fangcalay. Ano adihay ta to pikadkad no nimanima patireng to niyaman matini sa, samatiya sato o tokay. Awa to kiya pinangan no mita no misaPangcahay misa'Amisay hananay itiya ho tonian haw. Onian ko talacowa to hakiya saan. Nengneng han no taw matiya, o tinian o tokay saan. O maan ko nanengnengan asa cangra. Onian kasasida'ay ta, onian ko karihanawan no mita. Marawraw palsa. Hay. Hay, aray cangra singsi. Hay. Hay, pakpaken ta, hay, so'elinay to ko pakimad haw ni Cangra singsi, o pitengil no makakahad ko pihirateng nira. Kirami, haenen han nita ko pakacomahad to niyaro'. Caka saan. O palalan nira to pihirateng no la ko kacomahad no niyaro' itiya matatodong saan ko paini nira. So'elinay to, adihay ko paini nira, saka ci'etan kita anini, nawhan, wata, mikaka to i 'ayaway a romi'ad, tatosa ko mipakimaday i, adihay ko mipalada'anan nira haw, wata kita anini a dadaya, ci'etan han no Payrang, itini kita a mafana' to o maan ko niyaro' sanay. O roma sato, o maan ko kangalayan no niyaro' a kada'orip saan ko paini. Ta, kita sato i, masamaan ko pihirateng no mita, samaanen no mita, itiya nga'ayay ko niyaro' no mita saan. O kahemekan ako haw, masowal ako i honi, o kasofocan no mita, o kato'asan ato o pinokayan no mita ko niyaro' sa ko no mako a sowal. Ni Cangra singsi saan i, mala 度假村, mala 行馆 so'elinay to, nawhan anini saan i, o wawa ato sona itini to i tokay, a ciloma', a matayal, a micodad, ato ma'orip ko tireng no wawa ato sona, saka o pinokayan to ko niyaro', mahirateng ako. Na misawad kako to picodadan itini 国民小学, tayra kako i Fata'an a micodad tora 初中. Nai hakowa miliyas to niyaro' saw, wawa ho ko tireng i, papicodaden itini i 光复初中, miliyas to niyaro' a milafin i loma' no maninaay. Wata, cecay lipay tano tangic saan kako. Ma'iro to loma'. Saka malaw to ya pilipayan. Mikotod kako tiya miompangay, 那个挑夫啦。 Dodoan ako ko rakat naniya a tala i Fakong, minokay. Tangasa i loma' i, awaay ko mato'asay. Malingad maemin. Aya. Saka ko tano tangic, saka ko i papotal no loma'. Aya, ma'irol kako to mama ato ina ato salikaka, saka ko. Kirami, maherek kako a tomangic i, patiko to kako tala i Fata'an. Mitoor kako tiya miompangay nawhan, itiya ho kakoki'an ko lalan no 'alo'aloan ato lotolotokan. Ano awaay ko pikotodan no miso i, makoki' to, matalaw to to kawas hananay. Saka mahirateng ako, o maan ko niyaro', o maan ko loma', o maan ko mama ina, o maan ko salikaka sanay. So'elinay to, o niyaro' no mita haw, caay ko sasawaden, sa kako. Hay, anini tatokian 38分, caay to kapina ko toki no mita haw. Caay pahanhan kita. To'an to ita a milicay, ci Itay singsi ato ci Canglah, o maan ho ko, ira ho ko kafokilan. Ano masamaan ko hirateng no miso, nga'ay to a palada' itini ato paca'of to kalalicay no mita sa kako. Cima ko 'ayaw a milicay? Singsi. Hay, kiso, 李金华 singsi, hay, ci Poton singsi. Da, kiso. Nga'ay ho, nga'ay ho mapolong. Nga'ay to. Ira ko sowal no mako, o niyaro' no mako, o Kalala. Lipahak ako matengil no mako i honi ko sowal ni Canglah singsi, ci Nakaw ci Sera. O tatapangan no Pangcah tiya ho tini Kalala. Ano ira ko romi'ad no namo i, tayra ho i Kalala, minengneng to kalitapod, ano niyam i to pita'ong ci Nakaw ci Seraan. O tira, maalaay to ko tolo a patek no mihecaan ka, sepat a patek no mihecaan kira to'as no mita o misaPangcahay. Tini i Kalala, ci Nakaw ci Sera. Hatiraay. O kalitapodan no niyam i, caka nga'ay a miringid ko fafahiyan. O maherek malitapod kami o Kalala i to 'ayaw no Limorak, ano niyam i o ilisin, ano aniniay. Itira i tamiyanan Kalala i, maherek a malitapod i, tayra i 'adawang kami a pakomoden no finawlan, mikilim to 优秀的青年, hatiraay ko mipakomod kami haw, caay ho kanga'ay a mingata ko fafahiyan, miringid, sa maherek to kami a pakomod. Tiya, kero sato ko kapah, maherek kami kero i, tiya, manga'ay miteko ko fafahiyan. Hatiraay ko itini tamiyanan Kalala. Sa, itini tamiyanan Kalala i, mikilim to malakakitaan kami haw i. Caayay ko no itiniay ni i Kalala a sofocen ato o teloc no Kalala kami haw i. Caka nga'ay pacefas sanay a mikilim to malakakitaan. Hatira itini tamiyanan Kalala. Hatiraay ko rayray no to'as itini i Kalala, nahan, ano toro'en ko, ano ciponopono kira, ano mikangkang ko tayra i Kalala kiyami haw, ano ciponopono, fangcal ko tangal no nira kiyami haw, caay katamaan no niyaro', nahan, caay kafana' to rayray no to'as, saka nga'ay palakakitaan, manga'ay malakampo, hatiraay ko no Kalala, hatira ko paini no mako i tamowanan. Hay, aray, Poton singsi, so'elinay to ko sowal iso. Mahaenay to ko kako niyaro'. Caay ko itiraay a mahofoc a mato'as haw. Caay ko tatodong a malakakitaan, malakakeridan, malatomok han no aniniay, so'elinay to ko sowal no miso a patoor haw, aray. Iniyan saan i, o lamit no mita o masaPangcahay, o mahaenay. O lamit no serangawan no mita, ano awaay ho ko lamit no niyaro' haw. Todongay o awaay to ko kalena'an no niyaro', kakomahadan no niyaro'. Sa malawlaw to ko niyaro' ano masamaan sanay. Hay, ira ho ko patooray ato milicayay. 我不知道有没有这个荣幸，我想请那个张老师唱一首我们古老的歌曲。 Nga'ay to. 麻烦啊，你要点唱，我们这个平台也是唱歌的地方啦。Madeng i, manga'ay kita a masakero. Da, Canglah singsi. Ano pifolodan han to no niyam to ilisinan, kiloma'an to kalalikid, ano malikoda han tana, ano sowalan to nihoni, itini i Kalala hananay haw. Ira ko patoor no mako tona Kalala. Iraay ko mikadkadan no mako anini tona Kafo'ok hananay to 大港口事件. Nawhani, itiya ho iraay to kafafolaw itini tona Kalala. Tahini itini i Kiwit, tahini i Cawih, itini i Makotaay. Orasaka, nano itini i Ciloci, Cirarakan, saciwawa, sacara enem, ira ci Nakaw, ci Sera, tayra itira kira tora Kiwit, tayra itira i Kalala to niyan haw. Kasarayray to niyan, tahiniay i 9 kona ngasaw, cikatopay kako, han ako pali'ayaw tini haw. Haw, ano pilisinan sato, iraay ko no to'as ho, nai cowaay kita hakiya anini haw, no tatalacowa to kita hakiya, o mamimaan kita hakiya itini a pahecera, ngan sato ko ikor no mita, i sananay, iraay ko pi'oy to nira to niyan o kapah sananay haw. Ladiw han ako haw tini, caay ko ladiw han ko niyan, o pinangan to pi'oy, pitiheciw to to'as, itini a paratoh, ini to, o mamilisin to kami saan ko mato'asay. Hay kapah no niyaro'. Ano honi a micelem to ko folad, a masekak to ko 'ayam. Sasalinga'an to no mita ko rikoda a tahini kasadak kaciniharan to no romi'adan. Han ako kamo. Hiyoy, he, hiyoy, ha, hay, hay, ha, hay, ha, ha, he, hiyay. Hiya, he, saan. Ya, wawa ako. Tatotocen ko paini to no mato'asay. Ano tayni to kita itini i niyaro' han, talacowacowa to ko rakat no mita pina'on. Hay mita kasarayray to 'orip. Sanay to ko paini no mato'asay. Matini aca. 谢谢老师。谢谢老师。 Hay. Hay. ahowiday, awiday, ilaw, iki, iki han no mita, aradah han no romaroma, aray han ako sa. 谢谢老师。 谢谢。 秀英。 哎，有听到我的声音吗？ 有，有，有，有。 因为我的画面不见了，但是我可以听得到你们的声音。 有，我们有看到你的画面啊。 有啊，我这边没有画面呢。那有声音就好了，有声音就好。 有，有，有。 很好听。 那你也可以唱歌一下，回应一下。 我也不晓得要唱什么呀。 Ira kiya kafana'an ko radiw. Masamaanay. 哦，我太紧张了。 不会啦，来。 唱什么好呢？我不晓得，我现在一时想不起来。 啊，那你先，你有没有要补充的？ Sapatoon no miso. 没有，我是觉得他唱得太好了，真的是很古老的一首歌。 真的很古老，很古老的一首歌。 Kakahemekan no mita to ci Canglah Poloan. Mafana' a mikimad, mafana' a romadiw, mi'olic konira. Hay, ira ho ko lalicay no mita. Cima ho? Aka kangodo. Hay, o milicay haw o citanay yo. Ini ci 吴连成老师, ira ko sapatoon no miso. Hay, aray Canglah. Mahapinay to mananam tisowanan. Tada miaray ci Tokong Seran. Matayni aca kiso a nipakimad to talolongay a tapakimad no miso haw. Adihay ko kay kafana' ko mitengil, 因为你 o ngiha' no miso haw, 比较海岸的吼，所以有些地方我是 matay'an 吼，有些地方不是很熟，这个那 mitengil. Kirami, 也感谢你 aray anini a dadayaan. Ira ko cecay a lalicay nako iti, masowal no miso i hani, itini i niyaro', itini i tokay ira ca ko 文化健康站. Haw, no mato'asay, pidipotan to no ma'asay. Macowa ko pinengneng no miso to itiniay i niyaro' a 文健站 ato itiniay i tokay a 文健站 a pidipot no mato'asay. Macowa ko pinengneng no miso sa kako mitengil. Ano itini i niyaro', malalecad ko 'orip nangra, malalecad ko kaen nangra, malalecad ko mamaan, mahapinangay to no mira ko na'oripan to nara to kasarayray, tahini to to'as haw. Sa'opo sa cangra tira. Matiya, madadoay ko faloco', matiya 回到小学那个时候, tayra itini itiya haw saan haw. Safang sa tira a misakowamin cangra to mian. O mian kasasiroma no tokay. Nawhani ona i tokayay sato haw. Ano cowacowaay ta a kasasiroma no niyaro'an. Tayra saan cangra a masa'opo haw. Ira kasasiroma. Aya, o falohay to a widangan to nira, masamamaan, ira ko dadahkaten no nira, aya, masasi'ayaw to kami midafak ci Kacawan, ci Cangahan saan haw, tiya roma, caay ko nano wawa nira a kafana'an. Han saan, ira to ko pidado' to faloco' itini i kasacowacowa to 'orip itini i tokay. Nengneng han no mita ko no payrang hana, ya mato'asay nira aro' saan itini i patiyaman to nira ano icowa, sacacay sa cingra, ano no mita itini i tokay to tona 文健站 hananay, patirengen to itira sa ko mako. Nawhani ira kora kaheceraan no itira i tokay. Ano caay ka matini haw. Minokay aca sa itira loma', iraay to ko loma' nangra itira. Orasaka, ano sama, ano itini tona 新北市 ada haw. Ano kakahaday a sofal nira, ira kora kapaheceraan to no mato'asay itira. Manga' midakaw nara to 公车 ano tara cowa to rakat nira. Ano misarakarakat cangra tara, caay ka itira sa maro' itini i loma' haw. Awa ko 老人痴呆症 nara, fangcal, lipahak cangra, Misa'itala ta, mitaysisaw to kami no dafak san, 到学校 sanay kora taysisaw sanay. Maolah ko mato'asay. Itini i niyaro' niyam i Cawi haw. Maped to ko 'alomanay, awa to kora kaitiraan kira haw. Misanga' ho anini tona 文健站, tona 聚会所 hananay, to kalisaotan kasa'opoan, matiya o sefi han to, o mamaan to no hakowa. Longocan no mako itini i 原民会, patirengen to itini i tokay to sakacitodong no mato'asay to pahaceraan nara sa kako. Ano kasacacay to no nira anini to patirengen nira adihay i 桃园 i cowa ira kora patirengan nira tona 文化会馆 hananay. Mamaan itira kora mato'asay a pahacera a masasini to nian to fenekan to no anini nawhani. Iraan kacacadacada nira to no anini a fenekan a tanengan ta mafana' cangra, maanen kora 手机, maanen pisamamaan haw. Maolah to cangra a malicalicay to wawawan. Ano caay pasifana'an cangra to kasamamaan no nian haw. Fokis, fokis sato, caayay to ka cacada a matatongotongod to no anini a citayay a kacaceroceroh sa kako. Hatini aca. Aray pipalica ni Cangla haw. Han to no to matama tina sowal no miso itini Ciyakay ato itini niyaro' caay ka lecad itini i tokay cika o 'Amis a cecay, cacamocamol to, sa cika matiya o no i niyaro'ay ko kasa'opo naira. Minanam cangra to maan tatayalen haw, micokaay, mikoli'ongay. O niyaro'ay ma'araw ko nisanga' cangra to sa'asi, sanga' cangra to maan a sasanga'an no niyaro'ay haw i. Manananamen no mita o wawa kora no misanga'an mato'asay sa kako. Manga'ay itiniay i niyaro' a mato'asay, aka tawali kira ni nano to'as a nisasanga'an naira, ta ma'araw no rarikorikor sa mako a piharateng. Sa o tada fangcalay kasa'opoan mato'asay ko itiraay sa ko harateng, aray pipalada' no miso a Cangla. Hay. Arasa. Arasa. O Lincen singsi haw, ira ho ko mamilicay? Ira ko pilicay ako ci Itay singsian, ira ho ci Itay? 一代老师。 Awa. Ira haca ko salicay no mako haw, 也是很好奇。 Sowal ni Tokong Sarahan i, nanay o niyaro' no mita matiya o 度假村 sanay a harateng no miso. 你的想法 macowa ko piharateng no miso, samaanen ko niyaro' ta, 为什么 o matiya o 度假村 ko niyaro' no mita sa ko paini no miso i honi. Ci Canglah singsi ko lalicayen. 度假村 sanay. Hay, o sowal ni Canglah singsi atin, matiya o 度假村 ko niyaro' no mita sanay a sowal no miso. O macowaay ko harateng iso, mangalay haca ko misapinang a mitengil. Hay, hay, Canglah singsi. O mako a faloco' a singsian. O, ano o rorayan to no miso itini i tokay, iraay to ko loma' no miso itiya o tokay, iraay to ko samamaan no kasarayray no 'orip namo itira, o wawa to no miso itira to ko 'orip nangra. Nikawrira, hay ira ito ko pikihar no mira to niyaro' sa kako haw. O pinangan aca kona 度假村 hananay ako. Matiya han o faloco' no miso to sapipahanhanaw, a tayra a miliyoko, a misamamaan, mamaan hay papising ho to niyaro' to no miso, yo sanay ko pitahidang no mako to 度假村 hananay. Caay ka macaden o 度假村 ko pikadkad to nian. Samatiyaan o nian o 度假村 ko faloco' a papising minokay to niyaro' to no tireng. Ano matira haw, halinokay kiso. Aya, matenes to kako caay kako maan to nian o kakorot, o lokiyo, o mamaan saan haw. A tayra kako a pahanhan hada, palafang kako, a minokay kako, yo sanay to. Matiya o palafang no itiniay i lidaw, a minokay tayni i palidaw, itiraw tora macal hananay tona sihay. Watay ko rarakatan nara itiyaw tatayra. Hanen ko piliso' to nara to mato'asay. Matiya han to piparihaday to faloco' no miso a tayra mihomong, mihalhal, a matira o kakaholol hananay no namo to, mian to to mamano kapah. Miholol cangra tayra to kasafamaamaan nara a milicay to sakacifenek nira to tayal. Matira miholol. Tayni han to miholol i loma' no miso, kato'asan no miso, sa ko faloco' no mako to kamatini. Hay, aray, aray. Ay, mahapinang to. Ira ko mamilicay. Ira ko pilicay ako ci Itay singsi an ira ho, ci Itay singsi. Hay. Hay, ini ci 林星海老师, ira ko sapatoor no miso. Hay, aray han ako, singsi nawhani, o mitatengilay ko mihapinang to sakitini a mipalowad to sakitini itini i tokay, ano i saan itini i niyaro' to a mikatomahad sanay a saka a mihapinang. Saka mihatanamay ho ko no mako a mitengil, mihapinang. Sa hatira ko mako a licay, aray han ako. Aray. 松荣春老师, ira kiso, ira ko sapatoor no miso. Awaay to. Awaay. Hay. Hay, aray. Cima ko mamilicay? Ira ko sapatoor. Cima i, ira kiya mani. Yoing singsi. Ira ci Yoing singsi. Hay, ini kako, nga'ay ho, Tokong Sera singsi. Hay, aray. Canglah singsi, nga'ay ho kiso, anini manengneng ako kiso. 杨老师，很久没看到你了。 Hay, iro o toko to kiso. Hay, kahemekan ko pikitoh iso to pakayniay itini i nano litengan a 'orip ato no aniniay a 'orip. Marenec ko faloco' ako a misolinga' mitatengil tora caciyaw no miso. Ya, samaamaanen ako misata'angay kora tiyanaw ako nga ta'angay ko ngiha, ko honi, sa kako i, ato madoengay to kora talinga ako mitatengil masa. Halili han ako mingata kora tiyanaw ako mitengil kora ngiha iso. Ano mamiliyaw kiso mamikimad haw mikitoh to no masamaamaw. O soy naca, na'on naca kora caciyaw kalikiay to ma, cato katakop ako mitilid ko kaolahan ako a sowal iso. Hay. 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 Hacacacay na, hatinian to no mako nga mahapinang ako, maemin ako matilid alatek kora kafokilan ako, kaohotan ako, kata'oan ako a sowal no miso. Hay. Ira aca ko kaolahan ako a mitengil to pikimad no miso, masa kahemekan to kiso. Ano solinay, ano miliyaw to kong sera singsi, alaen to ci Canglah. Nipaca'of a mikitoh to nano masamaamaanay namihidayan no liteng a pinangan, ato nakimadan, ato namihidayan ma'alolay a sowal sa ko mako a piharateng. Tada malemed kako anini a matengil ko ngiha no miso itini i calay, 网路 haw. Masa nanay kita maemin, hatiraan ta ko faloco' to pakayni itini i niyaro'. Toya sowal i sawni, oya toya 度假村 a solinay, mahaenay ko 'orip ako. Ora i niyaro' niyam i palayapay haw i, paka 度假村 hananay ako ko pirakat ako miliso' to i niyaro'ay a salawinawina, matama piay to. Awiday kiso Canglah, tapatalipa'elalan iso ko faloco' niyam, o mitengilay. Awiday kiso, hatira aca ko sowal ako. Itira, i Takaw kiso. Singsi, i Takaw kiso. Hay. Aya, awiday han no kiya ini to no miso i cila to ya nisingsian no miso tiya mato'asay, ya iray ko Maan kiyan to mamaan no nira to minokayay to, o paini to to kapah hananay haw. Ira mana'ang no miso itini i sifo kira. Aray han ako kiso. Awiday. Awiday, awiday, awiday kiso. I Kolas singsi, 陈冠廷老师, ira sapatoon no miso to no tokay a Pangcah. 陈冠廷老师, awa. Caay ka tengil kira haw. Hay. 林慧萍老师有可以请教的吗？ Hay haw. Wa, adihay ho ko lalicayen kiya ca Itay singsi ato ci Canglah singsian. So'elinay to, anini a dadaya haw. O malemeday kita pakatengil to fangcalay talolongay kakaya'ay a kimad. Itini kita a mafana' to lamit no mita o Pangcah, ato selangawan, ato 'orip no mita o Pangcah. Anini saan, o sowal ni 吴连成 i honi, adihay ko kafokilan ako a mitengil saan. Ci Yoing singsi saan, mahaen to, caay ka takop ako a mitilid ko nipakimad no miso saan. Kirami haw, ona kasa'opo ita anini haw, maloing to ni 林淑贤, maloing, ano dafak sato malatal ciniya pasadak tora 录影片 itini i YouTube. Kako saan haw, mifafohat kako toya kinahelekan to a pasifana' no polong a singsi mitatengil to kimad nanira. Itini kako a mitengil a minanam to katakahan to no mako, saka ya pilicay ni Yoing singsi haw. Ira ho ko 录影带 a ko 录影 itini i YouTube, nga'ayay a saliyaliyaw satikotiko han a mitengil. Kora 录影带 saka, anini a dadaya tada mi'aray kako to Yofayo. 那个谢谢吴连成理事长 haw, mipaini titaanan tona calay, o kasa'opoan ita, o pikimadan no mita, o pilicayan ita, o pinanaman no mita to sowal no mita o Pangcah, o pikadkadan ita a to selangawan, ato fana' ato taneng no mato'asay. Anini a dadaya so'elinay to talolong ko pikimad ni Itay singsi ato ni Canglah singsi, kirami kita ko makadofahay, nawhan itini to kita mafana' nengneng han, wata katalolong ko sowal no mita o Pangcah, adihay ho ko nananamen no mita. Sa kako, sa mi'aray kako to Yofayof ca 吴连成 singsian, paini tona fangcalay a calay. Nanay, itini kita i calay, masa'opo, malalicay, matiya to iya 文健站. Maini ko mato'asay i 文健站. Haw, ta dihko ko faloco', ira ko piti'eran, mahaenay to kita itini tona calay, todongay to o i calayay a niyaro' konininan sa ko pihirateng no mako, saka aray han ako ko Yofayof, kita itiniay anini a singsi ato kapot mapolong, o palomi'ad kamo itini i mikapot i calay, so'elinay to mahemek ko faloco', malipahak ko faloco' no mako. Saka, aka pisawad kita tona calay,